Alang sa atong pagsugod. Ako ngayon sa opening prayer, Pastor Nelson Gaong. Let us pray. Kanimo Ginoon Dios, amahan namo nga naa sa langit. Magaduol kami karon uban sa imong pagtugot. Magpasalamat sa daghang butang nga among napahimoslan gikan kanimo. Yes. Mandi up to now, kami imong gilugwayan ug kinabuhi. Yes. Salamat kaayo sa imong gihatag nga panalipod kanamo. Yes, Lord. Na kami nakaabot pa niining mga adlaw. Ang among kinabuhi imuha sa among ihalad kanimo karon. Musimba kami kanimo uban sa imong pagtugot. Pinaagi sa imong gahom nga mawang balang espiritu. Ikapon nimo ang matag usa namo kauna-una. Aron ang among kasing-kasing ug kunahuna mapokus diha kanimo aron sa paghimaya sa imong balaan nga pangalan. Hallelujah. Among ginaampo lakip na sa mga kaigsuonan nga wala pa dinhi. Among lauman Ginoo naa sila aron makaon po sila sa mga butang espiritual. Kaya ang butang espiritual makapalig-on, makapabuhi nga mao'y iyang may imong gisaad kanamo nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Salamat kayo na sa tanang panahon ikaw nagauban kanamo, ikaw nagahatag kanamo sa grasyag panalangin, mga pagkaon, tubig, ikaw nagatagana Ginoo. Ug salamat sa kayo ni ining tagna karon mga magahimaya, mapukos ang among hunahuna. Yes. O kasing-kasing magahimaya sa imong balaan nga pangalan. Hallelujah. Dalaygon ikaw o Dios, walay lain nga among pagasimbahon, ikaw lamang nga naa sa langit nga among Ginoo amahan. Musa nga kining tanan nga among gipasalamatan uban sa imong pagtugot sa imong balang espiritu. Ang tanan madawat diha lamang ang tubag sa imong anak nga among Ginoong Hesukristo ug manluluwas. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord. Pabilin sa pagtindog. Karong kabuntagon atong isentro atong huna-una ug atong kaugalingon sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Dili na to tan-awon ang bakante nga bangko, kundi tan-awon nato nga ang presensya ni Lord naa sa ato karon, naa sa atong taliwala karon. Hallelujah. Atong itugyan sa Ginoo atong kaugalingon. Tuaw ito nang ni ako o Dios, ni ako. Ni ako o Dios, ni ako. Lawas o kalag ihalad kanimo. Ni ako o Dios, ni ako. Palihog ang espiritu, ni ako. Once more, ni ako Dios, ni ako o Dios, ni ako. Lawas o kalag ihalad kanimo. Ni ako o Dios, ni ako. Palihog ang espiritu, ni ako. Come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit, I pray. Come with thy strength, and I fast, Lord, hallelujah. Come with thy own gentle way. Move, Holy Spirit. Move, Holy Spirit. I need you. Yes, Lord. Move, Holy Spirit. I pray. Move with thy strength and thy power. Move with thy own gentle way. Speak, Holy Spirit. Speak, Holy Spirit. I need you. Speak, Holy
Spirit, Lord. Speak, Holy Spirit, I pray. Speak with thy strength and thy power. Speak with thy own gentle weak. That's Holy Spirit. That's Holy Spirit. I need you. That's Holy Spirit. I pray. That's with thy strength and thy power. That's with thy own gentle will. For he is Lord. He is Lord. You have risen from the dead, that he is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. You're my Lord. You're my Lord. You have risen from the dead, that you're my Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. That Jesus Christ is Lord. Amahan nga langit nun, Dios nga makagagahom sa tanan. Pinaagi si mong bugtong anak, nagaduol kami diha kanimo karong buntaga, Father God. Yes. Niya kami Ginoong Dios, ginatugyan ang among kaugalingon diha kanimo amahan. Kay kining panimbaho namo, Lord. Hallelujah. Wala kami mahimo, Father God, ug wala ka Ginoong Dios diri karong buntaga, Ginoo. Lord, ginhangyaw namo ang imo ang Holy Spirit, Ginoong Dios. Yes. Mo'y magaguide sa amo Ginoo. Saturate this place. Lord, ang imong presensya o Dios ipadagayday sa matag usa ka kasing-kasing, Lord God. Hallelujah. Lord, bisan pa man amahan sa mga kaigsuonan namo Ginoo sa palibot, Lord. Touch sa ilang kasing-kasing, touch sa ilang huna-huna, Lord, nga mosimba sila karong kabuntagon, Lord God. Nga Lord, walay rason ang tanan nga dili makadaig kanimo, Father God. Yes. In the first place, Lord, wala ka naghatag og rason para sa amo ang kaluwasan, Father God, dito sa krus, Lord. Busa, Lord, karong kabuntagon, magadaig kami kanimo, magasimba kami sa imong buhing pangalan, Father God. Lord, ang tanang tuhod magapiko ug tanang mga ngabil nga isugid nga ikaw ang Dios sa among kinabuhi. Salamat, Father God, na ining matahom sa kabuntagon, sa kadasig ug kalig-on nga imong gihatag kanamo. Labaw sa tanan, Ginoong Dios, among pasalamatan kining among gininhawa nga imong gihatag karong buntaga, Lord. Thank you so much, Ginoo, sa imong pagpukaw kanamo gikan gabi sa among pagkatulog hangtod sa among pagmata karong buntaga, Lord. Makaingon mi bless kaayo mi, Lord, kay napa mi kinabuhi, Ginoong Dios. Bisan pa man, Lord, karong buntaga sa among host pastor, Lord, Yes. sa among evangelist, Lord God, sa magdumala sa imong pulong, Lord, labi na sa divine service, Father God. Thank you so much sa kaalam nga imong gihatag kanila, Lord. Magkahiusa kami sa pagdaig kanimo tungod ikaw ang among giila nga Dios sa among kinabuhi hangtod sa kahangturan. Himayaon nimong ngalan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maglingkod ang mga igsuon. Hallelujah. Ito ng palakpakan na itong buhi nga Dios. Makaingon ba ta nga God is good all the time? Yes.
Praise the Lord. God is good. And all the time, God is good. Hallelujah. Palakpakan na to si Jesus. Karong kabuntaga mga igsoon, andam na batang nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Akong ihatag ang panahon kay Pastor Nel Gaong sa pulong ngayong pagadalhon karon. Palakpakan na to si Jesus. May buntag sa tanan, no? Niya na punta karon na nag-share sa pulo sa Ginoo. Mao ni una nga sa atong patimbahon gining Sunday School. So nga ko ang kuan ron bahin makita diha sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 22 hangtod sa 23. So ako kining gitimahan kayag sa atong kinabuhi. So itong basahon una, diri sa Mateo 6, versikulo 22 hangtod sa 23, nga nag-ingon, ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop